Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, ketemu lagi sama aku. Sekarang aku mau makan kentang goreng. Ini dia kan gorengnya. Yuk kita sebelum makan baca doa. Ayo sekarang. Allahumma barik lana fima rojak tanah wakina adabanan. Amin. Ini kita makan sekarang. Enak banget. Enak banget, guys. Mama mau minta. Tapi yang makannya ini. Nih. Makannya sampingnya. Makannya yang ini. Enak banget. Enak gak? Enak teman-teman. Enak banget ternyata masakan mama aku. Enak banget kentang gorengnya, guys. Udah dah. Yuk makan lagi. Enak. Dadah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Dadah.